Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Micro Ouvert News. Akka tettwalim, nbeddel-as isem, Micro Ouvert News, anda, bien sûr, llant snat tlufa deg-s, neɣ snat tegnatin, tamezwarut d isallen, tis snat d asawaḍ, tzemrem ad tessiwlem, ad d-tekim yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-qeddmeɣ tadwilt-akini, ad wen-iniɣ azul, azul d aḥmayan, anda ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel ara yemlilen azekka, yiwet temlilit tuɣalin di teqbuct n la CAF, donc, ara yilin azekka, dagi deg unnar umenzu n novembre, ad d-nuɣal ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni ɣef lḥala n terbaɛt n la JSK, di kra deg yeḥricen diɣenni, aḥric amezwaru d ayen yerran ar tezmert imyuraren, imi ffɣen-d isallen belli llan imyuraren i yuḍnen le Covid akini 19 i d-yeffɣen di ddunit merra. Ad nuɣal ɣef les déclarations i d-yewwi Crif Mellal akked Buzidi, mbeɛd imi fesxen lɛeqd gar la JSK akked Buzidi. Kul yiwen d acu i d-yenna, amek i iwala tamsalt. Ad d-nawi ɣef, donc, ɣef la réception-nni i d-yellan, anda yella lgaṭu d lkuskus, akken t-id-yenna Mass Clary, le chargé de la communication n la JSK. Ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi uselway n CSA, n Mass Ayt Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, d yiwen n ulɣu i d-issufeɣ iḍelli, iwezzeɛ ɣef tɣamsa, xas ur ɣ-d-yewwiḍ ara nekkni, yewweḍ-aɣ-id ṣṣut-is. Ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi Fergani, amyurar aqdim, la vedette tameqqrant n la JSK, ileɛben di la JSK, yewwi-d awal ɣef terbaɛt la JSK, yewwi-d diɣenni awal ɣef tukksa-yakini n Buzidi, ad d-nawi d acu i d-yenna deg uɣmis n compétition i t-id-isteqsan. Ad d-nawi ɣef les matchs i d-itteddun, timliliyin i d-itteddun n wass wis 7 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, aṭas les matchs télévisés, gar-as win la JSK akked l'USMA, donc ad d-nawi le programme. Ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer yettekkin di la Ligue des Champions africains, Lmuludya n Lezzayer attan di Tunes, CRB terza ɣer Kenya, anda Tunes ad turar akked Sfax, ma d CRB ad turar nettat akked Gor Mahia. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi takwit ciṭuḥ ciṭuḥ ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ ad teslem akkit isallen-akini. Ad nebdut ihi s temlilit uzekka n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ara yuraren nettat akked terbaɛt l'Union Sportive la Gendarmerie du Niger, d timlilit tuɣalin, anda ad temlil dakini deg unnar, ad mlilent daki deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 3 n tmeddit, à huis clos, malheureusement, à huis clos. Donc, d yiwet n temlilit anda, akken teẓram, di temlilit tamezwarut i d-yellan di Niger, di Niamey, terbeḥ-d la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, ma d azekka neḍmeɛ ad terbeḥ diɣenni dakini, u ad tkalifyi après le deuxième tour akini la Coupe de la CAF. Donc, voilà, ad d-nini kan les arbitres ara iqablen timlilit akini n Libya, tmurt n Libya, lǧiran-nneɣ dakini. Donc, tamurt n Ṭubal, akken teẓram, yetturaren daki ɣur-neɣ, Ṭubal d yiwen umyurar n la JSK, c'est un Libyen. Donc, voilà, azekka neḍmeɛ la JSK ad tkemmel deg tikli akini i d-tewwi, mi d-yewweḍ Buzidi, xas akkenni ad iruḥ Buzidi, d acu ad yeqqim, u ad azekka d netta ara iqablen lmatch akini, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Donc, yenna-yak azekka ad xedmeɣ lmeǧhud-iw, bien sûr, bac ad terbeḥ la JSK. Neḍmeɛ ad terbeḥ, voilà. Donc, azekka d yiwen lmatch très important. Ilaq ad terbeḥ la JSK, ma ur terbiḥ ara diɣenni, ad truḥ la crise, ad temɣur. Déjà akkagi meqqret, s Buzidi ara iruḥen, ad nuɣal ɣer wayakini akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen. Tura ad nɛeddi ɣef temsalt i wen-id-nniɣ, tezmert. Donc, tazmert llan rebɛa yemyuraren, donc la JSK, i yeṭṭef waṭṭan akini, le Covid 19, ur d-nenni ara la JSK ismawen-nsen, xas akkenni tenna-ten-id ṛṛadyu n Tizi Uzzu, di la page Facebook-ines, tenna-d anwi wikini. Ma la JSK ur d-tenni ara, tenna-d berk c'est un contrôle positif i d-yellan pour, donc pour rebɛa yemyuraren akini, yella Ḥemrun, yella Nezla, yella Mekidac, yella Kerrum. Rebɛa yid-sen uḍnen, ad ten-icfu Rebbi s lɛejlan. Dommage ad d-ɣlin akka d aṭṭan à la veille d'un match important ara texdem azekka la JSK. Donc ils sont mis automatiquement en isolement. Ṛṛadyu n Tizi Uzzu i d-yefkan ismawen-nsen di la page Facebook-ines. Donc, voilà, nettmenni-asen tamezwarut ḥellu d lɛejlan, u ad d-uɣalen ɣer terbaɛt n la JSK akken ad kemmlen leqdic-nsen, lxedma-nsen di la JSK. Voilà, u diɣenni telha lemḥadra, telha lemḥadra mi ara d-déclarin akka des cas, quatre cas, quatre cas, c'est important. I tikkelt tamezwarut i d-yeḍra akkagi la JSK, nombre de cas annect-akini. Donc, ilaq lemḥadra tameqqrant bac akken ur tettili ara plus que ça ɣef yimyuraren nniḍen. Donc, voilà, ad sen-id-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, d ayen i nettmenni i nutni akked imuḍan nniḍen anda ma llan. Voilà. Nettkemmil. Ihi akka, xas akkenni, Mass Yusef Buzidi, asleɣmay n la JSK, alamma d azekka, alamma tfuk temlilit uzekka, akken t-id-yenna netta s yiman-is, voilà, Buzidi ad iruḥ. D tamsalt i yesṭarben aṭas wid iḥemmlen la JSK, ama d les supporters, ama d udmawen n waddal, sṭarben amek i d-yella wayakini, lweqt ideg Buzidi yewwi-d les résultats positifs, deg mi d-yeqqel, tuɣal terwiḥt ɣer terbaɛt n la JSK. Malheureusement, ad iruḥ. Ɣef wayakini, il y a eu une explication, bon, nnan-d kan amek i msefraqen lḥaqiqa, mais l'explication d acu d ssebba exactement, ur tt-id-nnan ara ɛinani. Crif Mennal yenna-d belli c'est interne, donc on n'est pas obligé ad d-yini d acu d ssebba. Buzidi yenna-yak nekkini xedmeɣ le maximum, ad ruḥeɣ, ǧǧiɣ amkan-iw d azedgan. Ma tebɣam ad d-nsel d acu i d-nnan exactement, ad sen-id-nsel d acu i d-yenna Crif Mellal, d acu i d-yenna diɣenni, d acu i d-yenna Buzidi. Ad nebdut s Crif Mellal, d acu i d-yenna, d yiwet la vidéo i d-texdem, donc, la JSK di la chaîne web-ines akked la page Facebook-ines. Ma tebɣam ad d-twalim neɣ ad teslem d acu nexdem-d nekkni, un montage photo, vidéo, akkagi, bac ad d-nawi kan l'essentiel, l'information. On n'a pas le droit ad newqem plus que ça. Donc, c'est un travail d'information. Ad nsel d acu i d-yenna Crif Mellal. Ma tebɣam, ad s-id-teslem. Surfet-iyi dqiqa kan, hein. Voilà. On remercie l'entraîneur, monsieur Bouzidi, d-yusan, ibedd yid-neɣ asmi t-neḥwaǧ, nemsefham di dqiqa, yusa-d sans négocier aṭas n leḥwayeǧ. Ass-agi, dagi d la vie d'un entraîneur, lḥemdullah, il a fait un travail, travail, il a réussi, il a accompli bien sa mission. Llan leḥwayeǧ en interne, gar-aneɣ, on va pas les citer. Inchallah, il a fait toujours quand il est sollicité, même asmi s-nelɛeb la relégation, il a fait un bon parcours, on a sauvé l'équipe, on prend la finale de la Coupe d'Algérie. Voilà, c'est que llan les choses, yeɛni, en interne, yeǧǧan nfaraq à l'amiable. Je pense que il est toujours resté un ami, il est toujours un ami. C'est un amour, iḥemmel la JSK, d ṣṣeḥ, qessiḥet mliḥ, mliḥ. Je pense que le public ad yefhem, ad yefhem aṭas n leḥwayeǧ entre les lignes. Nekkni, il restera toujours notre ami, il est toujours le bienvenu à la JSK neɣ à Tizi Ouzou. Il fait un bon travail, il a fait un bon travail. Alhamdulillah, on a réussi, neɣleḍ neɣ ur neɣliḍ ara. Newwi-t-id pour une mission, il a réussi la mission-ines. Ad t-neckeṛ mliḥ mliḥ, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U ncallah azekka, le mardi, on a un match très très important justement. On va souder les coudes. Inchallah, on va le préparer très très bien. On va surpasser l'équipe de Niger. Inchallah, on va continuer sur notre lancée. U ad yenǧeḥ. Inchallah, daɣen netta ad yenǧeḥ. Ad yenǧeḥ, on va lui souhaiter tout le bonheur, le courage et beaucoup de prospérité pour le parcours nniḍen, anda nniḍen, pour le parcours nniḍen, pour le parcours-ines anda nniḍen. Ad s-nini toujours, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U ɛla xir. Voilà, teslam-d i Mass Crif Mellal, d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini, amek yenna-yak, ṭṭalabeɣ i le public ad yefhem entre les lignes, ça veut dire llant leḥwayeǧ balak ur yezmir ara ad tent-id-yini pour éviter des problèmes au sein de la JSK. Il faut comprendre akkagi. D'ailleurs, imi ara d-nsel mbeɛd i Buzidi, ula d Buzidi ilemmeḥ-d ɣef tlufa-yakini, yenna-yak ur sɛiɣ ara un problème d le président. Donc, tella ad yili, yella akka ḥaǧa nniḍen, aṭas n wawal i yetteffɣen sya u sya, anda ur ilaq ara, akka d-yenna peut-être Crif Mellal, il faut lire entre les lignes, parce que diɣen ula d le public ad yetɛeǧǧeb, imi ara iwali akkenni Bouzidi d Crif Mellal, d les joueurs, tout souriants, lgaṭu, umbeɛd ččan imensi akkenni. Donc, c'est quelque chose, peut-être, voilà, d acu ara d-iniɣ, c'est comme ça. Ad nsel tura i Mass Bouzidi, d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Donc, ad nsel i Bouzidi, ma tebɣam, d acu i d-yenna di, c'est pas une conférence de presse, yenna-d awal, donc, ad s-id-nsel i Bouzidi, d acu i d-yenna. On a discuté avec le président, il n'y a aucun problème. Moi, je suis habitué à voyager et c'est ça qui m'est la vie d'un entraîneur. Aujourd'hui, bon, je dirais qu'il y a quelques jours, on s'est vu, on s'est dit, bon, il y a quelque chose qui ne va pas. Mis à part les résultats qui sont là, je pense qu'ils sont là, on s'est dit, on va se réunir et on va se séparer à l'amiable. Il n'y a aucun problème. Moi, je pense que je vais voir le président ce soir pour finaliser. Mais toujours est-il, je suis toujours concentré et bien motivé concernant le match. La séparation, c'est pas un problème pour moi. L'essentiel, c'est que on va se séparer pour laisser déjà ma place propre, comme d'habitude. Je pense que aujourd'hui, j'ai fait presque les 48 wilayas et je n'ai aucun problème avec n'importe quel président. Je pense que j'ai donné le maximum. J'ai redressé quelque part la situation où, en faisant confiance les jeunes, j'ai créé la concurrence. On a monté un groupe bien. Les joueurs m'ont facilité la tâche, bien sûr. Aujourd'hui, il y a une équipe, je l'ai dit, je le redis, il y a une jeunesse. Je pense que ils vont se donner à fond avec ou sans Bouzidi. Et c'est ça la vie, je pense. Il y a des choses qui n'ont pas marché entre nous, mais pas avec le président. Aujourd'hui, j'ai pris pratiquement 2 jours chez moi. Bon, je faisais le va-et-vient Tizi Ouzou-Alger. J'ai bien réfléchi, j'ai accepté la séparation à l'amiable, on s'est mis d'accord. Une chose est certaine, hein, une chose est certaine, mon souhait, c'est que le nouveau coach va donner un peu plus que moi, parce que là, il reste quand même un long chemin à faire, et j'espère qu'il trouvera encore plus les mots qu'il faut, parce que moi j'ai trouvé et les résultats ils sont là. Et j'espère que la JSK jouera les premiers rôles et qui sera à la hauteur, إن شاء الله. Tout ça, c'est bien pour le club, hein. Voilà, donc, teslam-d i Mass Bouzidi d acu i d-yenna, yenna-d sin iberdan, quelque chose. Ma ur d-yenna d acu i d quelque chose akini. Donc, ilaq un inspecteur Colombo bac ad d-découvrir d acu i d quelque chose akini. Tamezwarut yenna-ak quelque chose, yenna-ak nruḥ ad nejmeɛ, ilaq ad nejmeɛ, ussan iɛeddan, il y a quelque chose qui ne va pas, yenna-ak umbeɛd, bac ad ndisidi, on va se séparer à l'amiable. Yenna-ak diɣenni, il y a des choses qui n'ont pas marché, pas avec le président. Il a insisté pour dire pas avec le président, donc, aɣbel-ines mačči d le président, d'après akken d-yenna Bouzidi. Voilà, ha-tt-a temsalt amek-itt. Bien sûr, ayakini akkit, imdanen tɛeǧben, wehmen, wehmen, neqqar s teqbaylit, wehmen amek i tessaweḍ lḥala ar wayakini, i lweqt ideg Buzidi yerra-d ṛṛuḥ n terbaɛt akini, i lweqt ideg ḍemɛen imsebɣiyen neɣ les supporters ad taẓ ar zdat la JSK, ad terbeḥ timlilit i d-itteddun, tayeḍ contre l'USMA, très importante, ad truḥ ar Tlemsan, aṭas les matchs i d-mazal. Donc, i lweqt-nni, am wakken i teḍra, c'est une cassure diɣenni. Ad d-awin, heddren ɣef yiwen usleɣmay n Fransa. Ar tura mazal ur t-id-nnan ara officiellement di la JSK. Xas yeɛni Lemḥend, akkagi, ɛla ḥsab wawal, imi d-illa nesla-d ar ṛṛadyu n JSK iḍelli, yella-d les questions-réponses d yiwen usupporter i d-issawlen, iban-d akkenni, balak c'est la perspective akkenni, ad d-iruḥ usleɣmay akkenni neɣ d asleɣmay nniḍen, ur neẓra. Lmuhim, qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit d acu i d les réactions akkenni les plus importantes, ma tebɣam ad teslem, surtout wid iqerrben mliḥ ar la JSK, neɣ yesɛan awal, yettabaɛen imdanen, qqimet-d yid-neɣ. La première réaction ara d-nawi, d tin i d-iffɣen deg yiwen n wulɣu i d-issufeɣ uselway n terbaɛt tanadalt, neɣ le club sportif amateur, CSA, la JSK. Wagi d Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, yewwi-d awal, yehder-d ɣef temsalt-agi deg ulɣu-agi-ines, neɣ le communiqué iwezzeɛ à la presse. Nekkni ur d-yewwiḍ ara en intégral, mais nesla globalement d acu i d-yenna deg ulɣu-agi-ni. Donc, yenna-d tamezwarut, lweḍɛiyya-agi-ni tqelleq-aɣ, tettqelliq, elle nous inquiète, donc la situation nous inquiète. Umbeɛd yenna-d ur nefhim ara astixraǧ-nni n Bouzidi. Donc, yenna-d personne n'a compris le limogeage de Bouzidi. Yenna-d diɣenni yella uqelleq ɣef lḥala n la JSK, imi mkul ass yetteffeɣ-d ṣṣut, neɣ chaque jour il y a du bruit du côté de la JSK. Yenna-d nekkni di tama-nneɣ aql-aɣ nxeddem bac akkenni ad nessiweḍ imsebɣiyen neɣ les supporters ɣer lmerɣub-nsen, nous travaillons pour satisfaire les revendications des supporters. Yenna-d deg wussan i d-iteddun ad ɣren i yiwet n temlilit n les actionnaires n la JSK, bac ad beddlen udem i lḥala-agi, i temɛict-agi n terbaɛt n la JSK. Yenna-d nekkni di tama-nneɣ, win ad d-yawin un projet concret, ad nbedd ɣer tama-s, ad nbedd ɣer tama-s. Ad smektiɣ kan belli le CSA, qqaren c'est lui l'actionnaire majoritaire, d netta yesɛan la majorité des actions n la JSK, donc awal-is ẓẓay daxel la société par action. Voilà, wakini d Ayt Mulud i d-yewwin ayakini. Qqimet-d yid-neɣ, umbeɛd ad d-nsel d acu i d-yenna ulaɛab neɣ amyurar aqdim, Mass Ɛli Fergani. Qqimet-d yid-neɣ. Ɛli Fergani yewwi-d awal deg uɣmis Compétition. Di Compétition i d-yewwi awal, steqsan-t, ɛla kulli ḥal, anda i d-yenna ur fhimeɣ ara atixer-akini n Buzidi, yenna-d d lɣelṭa, yenna-d d lɣelṭa ayen akka i d-yennan. Yenna-d diɣenni ma yella imi t-steqsan ad d-awin un technicien français, yenna-yas diɣenni ur umineɣ ara d takini i d lḥel i temsalt n la JSK. Steqsan-t, yenna-yas ḥeḍreɣ-d di temlilit-nni n Ɛin Mlila, la deuxième mi-temps. Yenna-d walaɣ niveau n la JSK, il est très, très moyen. U yenna-d nekkini, ɛla ḥsab-is, akken d-yenna, ur umineɣ ara la JSK ad tuqem, ur umineɣ ara la JSK ad turar les premiers rôles n tilɣuɣa useggas-akini. Voilà d acu i d-yenna Mass Ɛli Fergani, Ɛli Fergani, donc d yiwen umyurar yettwassnen la JSK, terbeḥ yis la JSK, yerbeḥ s la JSK, akken qqaren, voilà, c'est un grand joueur i iɛeddan di la JSK. Qqimet-d yid-neɣ ad d-neẓret isallen nniḍen i d-mazal i wen-id-nḥawec. Nettkemmil isallen n wass-akini, ad d-nawi ɣef wass wis 7 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin mbeɛd timlilit-akini uzekka n la JSK akked, donc, de l'Union Sportive du Niger, de la Gendarmerie du Niger. Donc, ad d-tili temlilit tis, neɣ ass wis 7 n tilɣuɣa, la septième journée du championnat de Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Ad d-tili ɣef teɣzi pratiquement n 4 ayyam, ass n lǧemɛa, ass n ssebt akked wass n letnin. Ass n lǧemɛa ad temlil Nnehda akked Cclef ɣef ssaɛtin d uzgen. Dima ass n lǧemɛa ad temlil la JSM Skikda akked la JS Ṣawra ɣef ssaɛtin d uzgen. Ass n lǧemɛa dima CSC neɣ Qsenṭina ad turar nettat akked Ɛin Mlila ɣef ssaɛtin d uzgen. Timlilit-akini ad d-tɛeddi di tiliẓri neɣ di tilivizyu. Ass n ssebt, donc 9 janvier, ad turar l'Olympique de Lemdeyya akked Lwidad Tremsan ɣef ssaɛtin d uzgen, d yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu. C'est intéressant ad tt-iwali yiwen, axaṭer mbeɛd takini, mbeɛd timlilit i d-itteddun gar la JSK d l'USMA, ad terzu la JSK ɣer Tlemsan. Donc, d lɛali ad iwali yiwen amek i tetturar Tlemsan, ma teǧhed neɣ xaṭi. Dima ass n ssebt, Belɛebbas ad turar nettat d Magra ɣef 3 tmeddit. Dima ass n ssebt, Rulizan ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra ɣef ssaɛtin d uzgen, ad d-tɛeddi temlilit di tilivizyu. Umbeɛd, ad yili le choc des hauts plateaux de l'Est gar Bordj Bou-Arreridj akked Sṭif. Sṭif attan deg umkan amezwaru, ad ken-id-smektiɣ, deg umkan amezwaru tilɣuɣa, 16 tneqqiḍin. Ad turar, donc, Bordj Bou-Arreridj ad d-terzu ɣur-s Sṭif, ad urarent ɣef ssaɛtin d uzgen, ad d-tɛeddi temlilit di tilivizyu. Ma d la JSK ad turar ass n letnin 11 janvier, dakini, deg unnar umenzu n novembre, nettat d l'USMA, d timlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu ɣef ssaɛtin d uzgen. Dima ass n 11 janvier, donc le PAC ad terzu ɣur CRB, ad urarent ɣef saɛtin. Umbeɛd Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, u ad urarent ɣef 3 n tmeddit, d timlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu. Wagi d le programme, donc la ligue de football professionnel i d-yessufɣen, i d-yefkan les dates akini, les horaires akini, timlilit ara d-yilin ussan akini zdat-neɣ. Mbeɛd timlilit akini ara d-yilin, donc gar la JSK akked l'US Gendarmerie. Akka tettwalim l'USMA, ketben-t-id kra di Facebook, nnan-ak l'USMA, il est favorisé, hein, pratiquement, parce que ad treyyeḥ ussan akini, arma d ass n 11, pratiquement ad d-récupérer les forces-ines, surtout imi tella niqal tesɛa iɣeblan, d acu tfuk ass wis 6-agi iɛeddan, terbeḥ deg unnar-is, tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà le topo général, ma tebɣam ad t-id-twalim, akka t-id-newwi. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, mazal-aɣ kra isallen ineggura. Voilà, nettkemmil. Ihi akka, attan Lmuludya n Lezzayer, attan di Tunes, terza Tunes akken ad turar timlilit-nnes tuɣalin zdat n Sfax. Akini ad d-yili ass n larebɛa. Donc, Lmuludya n Lezzayer tessufeɣ-d aṭas isallen, tzemrem ad terzum ɣer la page-ines, qelbet kan s taɛrabt, Lmuludya n Lezzayer, ad d-teffeɣ, sɛan même une application sur Google Store, Google Play waqila, anda ils ont un maximum d'informations. Donc, akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ Sfax dakini sin yiswiyen ɣer ulac, donc tesɛa une avance n sin yiswiyen ɣer ulac, dihina ad s-yishil bac ad d-ternu imahit iswi neɣ sin neɣ tlata. Akken teẓram, tesɛa yiwen umyurar yeḥrec mliḥ, wakini Friwi, Friwi yeḥrec xas akkenni yerraṭi apenalti dakini i temlilit tamezwarut. Ma d CRB, donc, terza ar Kenya, nettat ad truḥ ar dihina, ad telɛeb, ruḥ ad t-id-iniɣ, ayen d-yeggran di Gor Mahia, tesbubba setta yiswiyen, d acu i d-mazal i Gor Mahia. Donc, normalement, ad iruḥ Franck Dumas, yezmer ur yettruḥ ara, normalement, ad tkalifyi CRB. C'est un très beau score, mi ara tesleḍ akka les scores am nekkini, ça me fait plaisir. Voilà, ad fakeɣ kan s usali-yakini d asmekti kan, normalement, ass n larebɛa di tṣebḥit, ad d-tili une conférence de presse deg imḍebbren n la JSK, akk, donc, une conférence de presse, timlilit akked tɣamsa dakini di Tizi Wezzu. Balak c'est l'occasion ad d-sfehmen mliḥ, ad d-sfehmen d acu i yellan akkit derrière le départ n Bouzidi. D wakini kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Qqimet-d akka ciṭuḥ, ad d-nɛiwed le journal complet, ad wen-t-id-nrediffuser. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Micro Ouvert News. Akka tettwalim, nbeddel-as isem, Micro Ouvert News, anda, bien sûr, llant snat tlufa deg-s, neɣ snat tegnatin, tamezwarut d isallen, tis snat d asawaḍ, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tekim yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-qeddmeɣ tadwilt-akini, ad wen-iniɣ azul, azul d aḥmayan, anda ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel ara yemlilen azekka, yiwet n temlilit tuɣalin di teqbuct n la CAF, donc, ara yilin azekka, dagi deg unnar umenzu n novembre, ad d-nuɣal ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni ɣef lḥala n terbaɛt n la JSK di kra n yeḥricen diɣenni, aḥric amezwaru d ayen yernan ar tezmert imyuraren, imi ffɣen-d isallen belli llan imyuraren i yuḍnen le Covid akini 19 i d-yeffɣen di ddunit merra. Ad nuɣal ɣef les déclarations i d-yewwi Crif Mellal akked Buzidi, mbeɛd mi fesxen lɛeqd gar la JSK akked Buzidi. Kul yiwen d acu i d-yenna, amek i iwala tamsalt. Ad d-nawi ɣef, donc, ɣef la réception-nni i d-yellan, anda yella lgaṭu d lkuskus, akken t-id-yenna Mass Clary, le chargé de la communication n la JSK. Ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi uselway n CSA, n Mass Ayt Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, d yiwen n ulɣu i d-issufeɣ iḍelli, iwezzeɛ ɣef tɣamsa, xas ur ɣ-d-yewwiḍ ara nekni, yewweḍ-aɣ-id ṣṣut-is. Ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi Fergani, amyurar aqdim, la vedette tameqqrant n la JSK, ileɛben di la JSK, yewwi-d awal ɣef terbaɛt la JSK, yewwi-d diɣenni awal ɣef tukksa-yakini n Buzidi, ad d-nawi d acu i d-yenna deg uɣmis n compétition i t-id-isteqsan. Ad d-nawi ɣef les matchs i d-itteddun, timliliyin i d-itteddun n wass wis 7 tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, aṭas les matchs télévisés, gar-as win la JSK akked l'USMA, donc ad d-nawi le programme. Ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer yettekkin di la Ligue des Champions africains, Lmuludya n Lezzayer attan di Tunes, CRB terza ɣer Kenya, anda Tunes ad turar akked Sfax, ma d CRB ad turar nettat akked Gor Mahia. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi takwit ciṭuḥ ciṭuḥ ɣef wayakini. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ ad teslem akkit i yisallen-akini. Ad nebdut ihi s temlilit uzekka n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ara yuraren nettat akked terbaɛt l'Union Sportive la Gendarmerie du Niger, d timlilit tuɣalin, anda ad temlil dakini deg unnar umenzu, ad mlilent daki deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 3 n tmeddit, à huis clos, malheureusement à huis clos. Donc, d yiwet n temlilit anda, akken teẓram, di temlilit tamezwarut i d-yellan di Niger, di Niamey, terbeḥ-d la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, ma d azekka neḍmeɛ ad terbeḥ diɣenni dakini, u ad tkalifyi après le deuxième tour akini la Coupe de la CAF. Donc, voilà, ad d-nini kan les arbitres ara iqablen timlilit akini d Libya, tmurt n Libya, lǧiran-nneɣ dakini. Donc, tamurt n Ṭubal, akken teẓram, yetturaren daki ɣur-neɣ, Ṭubal d yiwen umyurar n la JSK, c'est un Libyen. Donc, voilà, azekka neḍmeɛ la JSK ad tkemmel deg tikli akini i d-tewwi mi d-yewweḍ Buzidi, xas akkenni ad iruḥ Buzidi, d acu ad yeqqim, u ad azekka d netta ara iqablen lmatch akini, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Donc, yenna-yak azekka ad xedmeɣ lmeǧhud-iw, bien sûr, bac ad terbeḥ la JSK. Neḍmeɛ ad terbeḥ, voilà. Donc, azekka d yiwen lmatch très important. Ilaq ad terbeḥ la JSK, ma ur terbiḥ ara diɣenni, ad truḥ la crise, ad temɣur. Déjà akkagi meqqret s Buzidi ara iruḥen, ad nuɣal ɣer wayakini akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen. Tura ad nɛeddi ɣef temsalt i wen-id-nniɣ, tezmert. Donc, tazmert llan rebɛa yemyuraren, donc la JSK, i yeṭṭef waṭṭan akini, le Covid 19, ur d-tenni ara la JSK ismawen-nsen, xas akkenni tenna-d ṛṛadyu n Tizi Uzzu, di la page Facebook-ines, tenna-d anwi wikini. Ma la JSK ur d-tenni ara, tenna-d berk c'est un contrôle positif i d-yellan pour, donc pour rebɛa yemyuraren akini, yella Ḥemrun, yella Nezla, yella Mekidac, yella Kerrum. Rebɛa yid-sen uḍnen, ad ten-icfu Rebbi s lɛejlan. Dommage ad d-ɣlin akka d aṭṭan à la veille d'un match important ara texdem azekka la JSK. Donc ils sont mis automatiquement en isolement. Ṛṛadyu n Tizi Uzzu i d-yefkan ismawen-nsen di la page Facebook-ines. Donc, voilà, nettmenni-asen tamezwarut ḥellu d lɛeclan, u ad d-uɣalen ɣer terbaɛt n la JSK, akken ad kemmlen leqdic-nsen, lxedma-nsen di la JSK. Voilà, u diɣenni telha lemḥadra, telha lemḥadra mi ara d-déclarin akka des cas, quatre cas, quatre cas, c'est important. I tikkelt tamezwarut i d-yeḍra akkagi la JSK, nombre de cas annect-akini. Donc, ilaq lemḥadra tameqqrant bac akken ur tettili ara plus que ça ɣef yimyuraren nniḍen. Donc, voilà, ad sen-id-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, d ayen i nettmenni i nutni akked imuḍan nniḍen anda ma llan. Voilà. Nettkemmil. Ihi akka, xas akkenni, Mass Yusef Buzidi, asleɣmay n la JSK, alamma d azekka, alamma tfuk temlilit uzekka, akken s-d-yenna netta s yiman-is, voilà, Buzidi ad iruḥ. D tamsalt i yesteɣrben aṭas wid iḥemmlen la JSK, ama d les supporters, ama d udmawen n waddal, steɣrben amek i d-yella wayakini, lweqt ideg Buzidi yewwi-d les résultats positifs, deg mi d-yeqqel, tuɣal terwiḥt ɣer terbaɛt n la JSK. Malheureusement, ad iruḥ. Ɣef wayakini, il y a eu une explication, bon, nnan-d kan amek i msefraqen lḥaqiqa, mais l'explication d acu d ssebba exactement, ur tt-id-nnan ara ɛinani. Crif Mennal yenna-d belli c'est interne, donc on n'est pas obligé ad d-yini d acu d ssebba. Buzidi yenna-yak nekkini xedmeɣ le maximum, ad ruḥeɣ, ǧǧiɣ amkan-iw d azedgan. Ma tebɣam ad d-nsel d acu i d-nnan exactement, ad sen-id-nsel d acu i d-yenna Crif Mellal, d acu i d-yenna diɣenni, d acu i d-yenna Buzidi. Ad nebdut s Crif Mellal, d acu i d-yenna, d yiwet la vidéo i d-texdem, donc, la JSK di la chaîne web-ines akked la page Facebook-ines. Ma tebɣam ad d-twalim neɣ ad teslem d acu nexdem nekkni, montage photo, vidéo, akkagi, bac ad d-nawi kan l'essentiel, l'information. On n'a pas le droit ad newqem plus que ça. Donc, c'est un travail d'information. Ad nsel d acu i d-yenna Crif Mellal. Ma tebɣam ad s-id-teslem. Surfet-iyi dqiqa kan, hein. Voilà. On remercie l'entraîneur, monsieur Bouzidi, d-yusan, ibedd yid-neɣ asmi t-neḥwaǧ, nemsefham di dqiqa, yusa-d sans négocier aṭas n leḥwayeǧ. Tagi, tagi d la vie d'un entraîneur, alḥemdulillah, il a fait un travail, travail-nni i t-id-newwi, il a réussi, il accomplit bien sa mission. Llan leḥwayeǧ en interne, gar-aneɣ, on va pas les citer. Inchallah, il a fait toujours quand il est sollicité, même si c'est la relégation, il a fait un bon parcours, on a sauvé l'équipe, on prend la finale de la Coupe d'Algérie. Voilà, c'est que les choses, yeɛni, en interne, yeǧǧan nfaraq à l'amiable. Je pense que il est toujours, reste un ami, il est toujours un ami. C'est un ami, iḥemmel la JSK, d ṣṣeḥ, qessiḥet mliḥ mliḥ. Je pense que le public ad yefhem, ad yefhem aṭas n leḥwayeǧ entre les lignes. Nekkni, il restera toujours notre ami, il est toujours le bienvenu à la JSK neɣ Tizi Ouzou. Il fait un bon travail, il a fait un bon travail. Alhamdulillah, on a réussi, neɣleḍ, neɣleḍ neɣ ur neɣliḍ ara. Newwi-t-id pour une mission, il a réussi la mission-ines. Ad t-neckeṛ mliḥ mliḥ, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U ncallah azekka, Le mardi, on a un match très, très important, justement. On va souder les coudes. Inchallah, on va le préparer très, très bien. On va surpasser l'équipe de Niger. Inchallah, on va continuer sur notre lancée. On a dit, Inchallah, on va lui souhaiter tout le bonheur, le courage et beaucoup de prospérité pour le parcours nniḍen, toujours, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u ɛla xir. Voilà, teslam-d i Mass Crif Mellal, d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini, amek yenna-ak, ṭṭalabeɣ i le public ad yefhem entre les lignes, ça veut dire llant leḥwayeǧ balak ur yezmir ara ad tent-id-yini pour éviter des problèmes au sein de la JSK. Il faut comprendre akkagi. D'ailleurs, imi ara d-nsel mbeɛd i Buzidi, ula d Buzidi ilemmeḥ-d ɣef tlufa-yakini, yenna-ak ur sɛiɣ ara un problème de le président. Donc, tella ad yili, yella kac ḥaǧa nniḍen, aṭas n wawal i yetteffɣen sya u sya, anda ur ilaq ara, akka d-yenna peut-être Crif Mellal, il faut lire entre les lignes, parce que diɣen ula d le public ad yetɛeǧǧeb imi ara iwali akkenni Buzidi d Crif Mellal, d les joueurs, tout souriants, lgaṭu, umbeɛd ččan imensi akkenni. Donc, c'est quelque chose, peut-être, voilà, d acu ara d-iniɣ, c'est comme ça. Ad nsel tura i Mass Buzidi, d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Donc, ad nsel i Buzidi, ma tebɣam, d acu i d-yenna di, c'est pas une conférence de presse, yenna-d awal, donc, ad s-id-nsel i Buzidi, d acu i d-yenna. On a discuté avec le président, il n'y a aucun problème. Moi, je suis habitué à voyager et c'est ça qui met la vie d'un entraîneur. Aujourd'hui, bon, je dirais qu'il y a quelques jours, on s'est vu, on s'est dit, bon, il y a quelque chose qui ne va pas. Mis à part les résultats qui sont là, je pense qu'ils sont là, on s'est dit, on va se réunir et on va se séparer à l'amiable. Il n'y a aucun problème. Moi, je pense que je vais voir le président ce soir pour finaliser. Mais toujours est-il, je suis toujours concentré et bien motivé concernant le match. La séparation, c'est pas un problème pour moi. L'essentiel, c'est que on va se séparer pour laisser déjà ma place propre, comme d'habitude. Je pense que aujourd'hui, j'ai fait presque les 48 wilayas et je n'ai aucun problème avec n'importe quel président. Je pense que j'ai donné le maximum. J'ai redressé quelque part la situation où, en faisant confiance les jeunes, j'ai créé la concurrence, on a monté un groupe bien. Les joueurs m'ont facilité la tâche, bien sûr. Aujourd'hui, il y a une équipe, je l'ai dit, je le redis, il y a une jeunesse. Je pense que ils vont se donner à fond avec ou sans Bouzidi. Et c'est ça la vie, je pense. Il y a des choses qui n'ont pas marché entre nous, mais pas avec le président. Aujourd'hui, j'ai pris pratiquement 2 jours chez moi. Bon, je faisais le va-et-vient Tizi Ouzou-Alger. J'ai bien réfléchi, j'ai accepté la séparation à l'amiable, on s'est mis d'accord. Une chose est certaine, hein, une chose est certaine, mon souhait, c'est que le nouveau coach va donner un peu plus que moi, parce que là, il reste quand même un long chemin à faire, et j'espère qu'il trouvera encore plus les mots qu'il faut, parce que moi j'ai trouvé et les résultats ils sont là. Et j'espère que la JSK jouera les premiers rôles et qui sera à la hauteur, إن شاء الله. Tout ça, c'est bien pour le club, hein. Voilà, donc, teslam i Mass Bouzidi d acu i d-yenna, yenna-d sin iberdan, quelque chose. Ma ur d-yenna d acu i d quelque chose akini. Donc, ilaq un inspecteur Colombo bac ad d-découvrir d acu i d quelque chose akini. Tamezwarut, yenna-ak quelque chose, yenna-ak nruḥ ad nejmeɛ, ilaq ad nejmeɛ, ussan iɛeddan, il y a quelque chose qui ne va pas, yenna-ak umbeɛd, bac ad ndécider, on va se séparer à l'amiable. Yenna-ak diɣenni, il y a des choses qui n'ont pas marché, pas avec le président. Il a insisté pour dire pas avec le président, donc, aɣbel-ines mačči d le président, d'après akken d-yenna Bouzidi. Voilà, ha-tt temsalt amek-itt. Bien sûr, ayakini akkit, imdanen tɛeǧben, wehmen, wehmen, neqqar s teqbaylit, wehmen amek i tessaweḍ lḥala ar wayakini, i lweqt ideg Bouzidi yerra-d rruḥ n terbaɛt akini, i lweqt ideg ḍemɛen imsebɣiyen neɣ les supporters ad taẓ ar zdat la JSK, ad terbeḥ timlilit i d-itteddun, tayeḍ contre l'USMA, très importante, ad truḥ ar Tlemsan, aṭas les matchs i d-mazal, donc, i lweqt-nni, am wakken i teḍra-d, c'est une cassure diɣenni, ad d-awin heddren ɣef yiwen usleɣmay n Fransa, ar tura mazal ur t-id-nnan ara officiellement di la JSK. Xas yeɛni lemḥend akkagi, ɛla ḥsab wawal imi d-illa nesla-d ar rradyu n JSK iḍelli, yella-d les questions-réponses d yiwen usupporter i d-isawlen, iban-d akkenni, balak c'est la perspective akkenni, ad d-iruḥ usleɣmay akkenni neɣ d asleɣmay nniḍen, ur neẓra. Lmuhim, qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit d acu i d les réactions akkenni les plus importantes, ma tebɣam ad teslem, surtout wid iqerrben mliḥ ar la JSK, neɣ yesɛan awal, yettabaɛen imdanen, qqimet-d yid-neɣ. La première réaction ara d-nawi, d tin i d-iffɣen deg yiwen n wulɣu i d-issufeɣ uselway n terbaɛt tanadalt, neɣ le club sportif amateur, CSA, la JSK. Wagi d Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, yewwi-d awal, yehder-d ɣef temsalt-agi deg wulɣu-ines, neɣ le communiqué iwezzeɛ à la presse. Nekkni ur d-yewwiḍ ara en intégral, mais nesla globalement d acu i d-yenna deg wulɣu-agi-nni. Donc, yenna-d tamezwarut, lweḍɛiyya-agi-nni tqelleq-aɣ, tettqelliq, elle nous inquiète, donc la situation nous inquiète. Umbeɛd yenna-d ur nefhim ara astixraq-nni n Bouzidi. Donc, yenna-d personne n'a compris le limogeage de Bouzidi. Yenna-d diɣenni yella uqelleq ɣef lḥala n la JSK, imi mkul ass yetteffeɣ-d ṣṣut, neɣ chaque jour il y a du bruit du côté de la JSK. Yenna-d nekkni di tama-nneɣ aql-aɣ nxeddem bac akkenni ad nessiweḍ imsebɣiyen neɣ les supporters ɣer lmerɣub-nsen, nous travaillons pour satisfaire les revendications des supporters. Yenna-d deg wussan i d-iteddun ad ɣren i yiwet n temlilit n les actionnaires. les actionnaires n la JSK, bac ad beddlen udem i lḥala-agi, i temɛict-agi n terbaɛt n la JSK. Yenna-d nekkni di tama-nneɣ, win ad d-yawin un projet concret, ad nbedd ɣer tama-s, ad nbedd ɣer tama-s. Ad smektiɣ kan belli le CSA, qqaren, c'est lui l'actionnaire majoritaire, d netta i yesɛan la majorité des actions n la JSK, donc awal-is ẓẓay daxel la société par action. Voilà, wakini d Ayt Mulud i d-yewwin ayakini. Qqimet-d yid-neɣ, umbeɛd ad nsel d acu i d-yenna ulaɛab neɣ amyurar aqdim, Mass Ɛli Fergani. Qqimet-d yid-neɣ. Ɛli Fergani yewwi-d awal deg uɣmis Compétition. Di Compétition i d-yewwi awal, steqsan-t, ɛla kulli ḥal, anda i d-yenna ur fhimeɣ ara atixer-akini n Buzidi, yenna-d d lɣelṭa, yenna-d d lɣelṭa ayen akka i d-yennan. Yenna-d diɣenni ma yella imi t-steqsan ad d-awin un technicien français, yenna-yas diɣenni ur umineɣ ara d takini i d lḥel i temsalt n la JSK. Steqsan-t, yenna-yas ḥeḍreɣ di temlilit-nni n Ɛin Mlila, la deuxième mi-temps. Yenna-d walaɣ niveau n la JSK, il est très, très moyen. U yenna-d nekkini, ɛla ḥsab-is, akken d-yenna, ur umineɣ ara la JSK ad tuqem, ur umineɣ ara la JSK ad turar les premiers rôles n tilɣuɣa useggas-akini. Voilà d acu i d-yenna Mass Ɛli Fergani, Ɛli Fergani, donc d yiwen umyurar yettwassnen la JSK, terbeḥ yis la JSK, yerbeḥ s la JSK, akken qqaren, voilà, c'est un grand joueur i iɛeddan di la JSK. Qqimet-d yid-neɣ ad neẓret isallen nniḍen i d-mazal i wen-id-nḥawec. Nettkemmil isallen n wass-akini, ad d-nawi ɣef wass wis 7 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin mbeɛd timlilit-akini uzekka n la JSK akked, donc, de l'Union Sportive du Niger, de la Gendarmerie du Niger. Donc, ad d-tili temlilit tis, neɣ ass wis 7 n tilɣuɣa, la septième journée du championnat de Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Ad d-tili ɣef teɣzi pratiquement n 4 ayyam, ass n lǧemɛa, ass n ssebt akked wass n letnin. Ass n lǧemɛa ad temlil Nnehda akked Cclef ɣef ssaɛtin d uzgen. Dima ass n lǧemɛa ad temlil la JSM Skikda akked la JS Saoura ɣef ssaɛtin d uzgen. Ass n lǧemɛa dima CSC neɣ Qsenṭina ad turar nettat akked Ɛin Mlila ɣef ssaɛtin d uzgen. Timlilit-akini ad tɛeddi di tiliẓri neɣ di tilivizyu. Ass n ssebt, donc 9 janvier, ad turar l'Olympique n Lemdeyya akked Lwidad Tlemsan ɣef ssaɛtin d uzgen, d yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu. C'est intéressant ad tt-iwali yiwen, xaṭer mbeɛd takini, mbeɛd timlilit i d-itteddun gar la JSK d l'USMA, ad terzu la JSK ɣer Tlemsan. Donc, d lɛali ad iwali yiwen amek i tetturar Tlemsan, ma teǧhed neɣ xaṭi. Dima ass n ssebt, Belɛebbas ad turar nettat d Magra ɣef 3 n tmeddit. Dima ass n ssebt, Relizane ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra ɣef saɛtin d uzgen, ad d-tɛeddi temlilit di tilivizyu. Umbeɛd, ad yili le choc des hauts plateaux de l'Est gar Bordj Bouarréridj akked Sṭif. Sṭif attan deg umkan amezwaru, ad ken-id-smektiɣ, deg umkan amezwaru, tilɣuɣa, 16 tneqqiḍin. Ad turar, donc, Bordj Bouarréridj ad d-terzu ɣur-s Sṭif, ad urarent ɣef saɛtin d uzgen, ad d-tɛeddi temlilit di tilivizyu. Ma d la JSK ad turar ass n letnin 11 janvier, dakini, deg unnar umenzu n novembre, nettat d l'USMA, d timlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu ɣef saɛtin d uzgen. Dima ass n 11 janvier, donc, le PAC ad terzu ɣur-s CRB, ad urarent ɣef saɛtin. Umbeɛd, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, u ad urarent ɣef 3 n tmeddit, d timlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu. Wagi d le programme, donc, la Ligue de football professionnel i t-id-yessufɣen, i d-yefkan les dates akini, les horaires akini, temlilit ara d-yilin ussan akini zdat-neɣ. Mbeɛd timlilit akini ara d-yilin, donc, gar la JSK akked l'US Gendarmerie. Akka tettwalim l'USMA, ketben-t-id kra di Facebook, nnan-ak l'USMA, il est favorisé, hein, pratiquement, parce que ad treyyeḥ ussan akini, arma d ass n 11, pratiquement ad d-récupérer les forces-ines, surtout imi tella niqal tesɛa iɣeblan, d acu tfuk ass wis 6-agi iɛeddan, terbeḥ deg unnar-is, tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà le topo général, ma tebɣam ad t-id-twalim, akka t-id-newwi. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, mazal-aɣ kra issan ineggura. Voilà, nettkemmil. Ihi akka, attan Lmuludya n Lezzayer, attan di Tunes, terza Tunes akken ad turar timlilit-nnes tuɣalin zdat n Sfax. Akini ad d-yili ass n larebɛa, ad d-sfehmen mliḥ deg imḍebbren n la JSK, akk, donc, une conférence de presse, c'est sûr. Voilà, ad fakeɣ kan s usali-agi, d asmekti kan, normalement, ass n larebɛa di tṣebḥit, ad d-tili une conférence tesbubba setta yiswiyen, d acu i d-mazal, donc, akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ Sfax, d akini sin yiswiyen ɣer ulac, donc tesɛa une avance n sin yiswiyen ɣer ulac, dihina ad s-yishil bac ad d-ternu imahit iswi neɣ sin neɣ tlata, akken teẓram tesɛa yiwen umyurar yeḥrec mliḥ, wagi Friwi, Friwi yeḥrec xas akkenni yerrati apenalti d akini i temlilit tamezwarut. Ma d CRB, donc, terza ar Kenya, nettat ad truḥ ar dihina, ad telɛeb, ruḥ ad t-id-iniɣ, ayen d-yeggran di Gor Mahia, tesbubba setta yiswiyen, d acu i d-mazal i Gor Mahia. Donc, normalement, ad iruḥ Franck Dumas, yezmer ur yettruḥ ara, normalement, ad tkalifyi CRB. C'est un très beau score, mi ara tesleḍ akka les scores am akini, nekkini, ça me fait plaisir. Voilà, ad fakeɣ kan s usali-agi, d asmekti kan, normalement, ass n larebɛa di tṣebḥit, ad d-tili une conférence de presse deg imḍebbren n la JSK, akk, donc une conférence de presse, timlilit akked tɣamsa dakini di Tizi Wezzu. Balak c'est l'occasion ad d-sfehmen mliḥ, ad d-sfehmen d acu i yellan akkit derrière le départ n Buzidi. D wakin kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Qqimet-d akka ciṭuḥ, ad d-nɛiwed le journal complet, ad awen-t-id-nrediffuser. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Ad d-iniɣ mebruk a si l'entraîneur, monsieur Bouzidi, d-yusan, ibedd yid-neɣ asmi t-neḥwaǧ, nemsefham di dqiqa, yusa-d sans Uɣaleɣ-d kan uqbel ad nekfek srid akini anda nexdem-d deux fois le journal n wass-akini, aɣmis nqeddem-it-id sin iberdan, bac kan ad d-iniɣ surfet-iyi, ussan-akini ḥman iqerray, zzɛaf, imi ara yezɛef yiwen, tiswiɛin ur yeẓri ara d acu i d-yeqqar, donc teṣɛeb teswiɛt anda ad s-tefkeḍ i yiwen asawaḍ ad d-yawi ɣef temsal iḍerrun, yezmer netta yebɛed, ur teẓriḍ anda yella, ad k-id-ifk isem ur teẓriḍ d isem n ṣṣeḥ, ad k-yini aql-i deg umkan flan, netta imahat ula ara tahda-k i Tizi Wezzu, umbeɛd ad d-yesbeɛzeq ayen yebɣa, umbeɛd nekni ad nekcem deg iɣeblan, ur ɣ-terri ara tmara ar wayakini, ilaq ad d-tfehmem, neḍmeɛ imdanen ad fehmen lweḍɛiyya, mačči bac ad ḥebseɣ yiwen ad d-yini ṛṛay-is, ṛṛay yettbin d ṣṣeḥ, zeɛfen les supporters, ur fhimen ara d acu-tt, amek i tt-temsalt, diɣen i tiswiɛin yettaɛer bac ad d-tiniḍ amek i teḍra, d acu yeḍran, tiswiɛin teṣɛeb, twalam acḥal d abrid mfaraqen yimḍebbren, teẓram ass lḥed, yenna-d, yesmekta-d un cas gma-tneɣ Racid Ḥamutan, et encore, di tmurt n l'Europe, anda mfaraqen d yiwen usleɣmay ameqqran, nnan-as ur d-qqareḍ ara awal, awal ur t-id-qqareḍ ara, ɣef wayen amek i tt-negzem waygar-aneɣ, iba yeṭṭef imi-s, axaṭer ma yella yenna-d kra, ixulef le contrat i xedmen waygar-asen, donc ad carɛen, ad yexṣer tadrimt tameqqrant di ccṛeɛ. Ilaq ad tfehmem belli, ẓriɣ tfehmem, la majorité tefhem, teẓra amek lweḍɛiyat amek i ttilint, mais bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ ɣef yiwen, ad iruḥ ad d-yekteb di Top Chat, vous êtes complice, vous êtes akka, vous êtes akka, on est complice de rien, on est complice de personne. Nxeddem lxedma-nneɣ, nettawi-d isallen, on essaye d'être utile, d aya, ur nesɛi aucun intérêt am nekni, am kunwi, les supporters, anda ma tellam. Ad wen-iniɣ kan, ad nfak s le proverbe-agi ufiɣ-t-id ass-agi di Facebook, anda le proverbe-agi-ni ufiɣ-t-id, yenna-d: amdan yellan d lefḥel, ur yettagad ma yewḥel. Voilà. C'est ça, ilaq, il est à méditer un peu partout. Amdan yellan d lefḥel, ur yettagad ma yewḥel. S wakini ad ken-ǧǧeɣ di lxir lehna, azekka imahat ad d-nemlil, ad d-nexdem srid ɣef temlilit ara d-yilin gar la JSK akked l'Union Sportive la Gendarmerie du Niger. D timlilit tuɣalin, le deuxième tour préliminaire. Donc neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ bac akini ur rennun ara, ur rennun ara lgaz i tmes, akken qqaren akkenni. Voilà, s wayagi kan i s ara ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ur iniɣ ar tufat, ar azekka ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt, ar tufat.